מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ח עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא זעקס שורות פון אויבן. אמר רבה בר רב הונא, האט רבה בר רב הונא געזאגט לא שנו אלא למלאות, אבל לשפוך אסור, ס'הייסט רבה גייט צוריק אויפן משנה, האבן מיר געלערנט אין די משנה אז איך האב א וואסער, וואס בעצם די וואסער האט דאך א דין ווי א כרמלית, מילא בעצם קען מען נישט נעמען וואסער פון דארטן אויף שבת, ווייל איך וואוין דאך אין רשות היחיד, די וואסער איז א כרמלית, נעמען פון א כרמלית אריין צו רשות היחיד איז אסור. האבן געזאגט אין די משנה עס איז דא א עצה, וואס קען מען טון? גיי אויף דיין balcony, מאך א לאך דארטן, מאך א מחיצה בין מלמטה בין מלמעלה, ווילאנג ס'איז הויך אדער טיף צען טפחים, קוק איך אן די מחיצה כאילו עס גייט אראפ ביז אריין אין וואסער, און ממילא די וואסער וואס ליגט אין די מחיצה איז דיינס, איז א רשות היחיד, און ממילא קענסטו ארויסנעמען וואסער פון דארטן. איז זאגט רבה, ווען איז דאס געזאגט געווארן, דאס איז דווקא צו למלאות, אז דו ווילסט ארייננעמען וואסער, אויף דעם איז געזאגט געווארן דעם היתר. אבל לשפוך, אבער גיין אויסגיסן וואסער, אז דו האסט waste water וואס דו ווילסט אויסגיסן דארטן, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די הלכה אז דו מעגסט עס טון דורך די מחיצה. אז ווען זאג איך די מחיצה איז גענוג גוט, דאס איז דווקא ארויסצונעמען, פארוואס? ווייל דעמאלס קוק איך אן די וואסער וואס ליגט אינעווייניג איז דיין רשות היחיד, און מילא פון רשות היחיד צו רשות היחיד נישט קיין פראבלעם. אבער אז דו גיסט אויס, ווייסטו דאך זייער גוט, דו גייסט אויסגיסן, טאקע ווען ס'קומט אן אונטן איז עס נאך דיין רשות, אבער שפעטער גייט עס אריין אין די כרמלית. פשט איז, דו נעמסט דיין וואסער, ס'גייט אריין פון א רשות היחיד, און בוודאי גייט עס אריינגיין צו רשות צו א כרמלית. און ממילא זאגט די גמרא אז וואס? לשפוך איז אסור, למלאות דאס מעגסטו טון, אבער לשפוך דאס איז אסור. פרעגט די גמרא, מתקיף לה רב שיזבי, וכי מה בין זה לעוקה, אונז גייען לערנען די גמרא שפעטער, אז א מענטש האט א חצר וואס איז ווייניגער ווי ד' על ד', כדי ער זאל קענען אויסגיסן וואסער דארטן, וואס בעצם ער ווייסט קלאר אז ס'גייט זיך אויסגיסן ווייטער אריין צו די רשות הרבים, איז די הלכה איז מוז ער מאכן א עוקה, א עוקה איז א קליינע לעכל אין די ערד וואס קען האלטן בית סאתים, וואס דארטן גיסט ער אריין זיין וואסער, און דאס איז מותר. און אפילו ער ווייסט זייער קלאר אז בעצם די וואסער גייט שפעטער ארויסגיין, נאך אלץ האט מען געזאגט אריין די עוקה מעג מען אריינגיסן, אזוי ווי מ'גייט זען אין די קומענדיגע גמרא. איז מילא פרעגט די גמרא, אויב אזוי, מתקיף לה רב שיזבי וכי מה בין זה לעוקה, וואס איז די חילוק? פארוואס זאגסטו לגבי די עוקה מען מעג יא אריינגיסן וואסער, און דא לגבי די balcony, לגבי די וואסער זאגסטו מען טאר נישט? זאגט די גמרא, איך וועל דיר זאגן די חילוק, הני תימא והני לא תימא, דארטן לגבי די עוקה, די וואסער גייט זיך איינזאפן אינעווייניג, און מילא היות די וואסער זאפט זיך איין, קומט דאך אויס אז בעצם דו טראכסט אז די וואסער גייט אריינגיין אין די עוקה און ס'גייט בלייבן דא, איי אפשר שפעטער גייט עס אריינגיין צו די רשות הרבים, דאס איז נישט מיין פראבלעם, ווייל דאס איז נישט דיין אינטערעסע, דו ווילסט פשוט אלעס זאל זיך אריינגיין דארט אין די עוקה, און בעצם די עוקה קען עס אויפזאפן, און מילא וויבאלד די עוקה קען עס איינזאפן, איז ממילא נישט קיין פראבלעם. מה שאין כן דא, אז דו גיסט אריין וואסער אין דא פון אויבן אויף אראפ, ווייסטו זייער קלאר, ס'וועט אנקומען אונטן, ס'וועט נישט בלייבן אין די מחיצה, נאר וואס, ס'וועט ווייטער גיין, ס'וועט אריינגיין אין די כרמלית, אויב אזוי האב איך יעצט א פראבלעם, און ממילא למלאות דאס איז מותר, מה שאין כן לשפוך, אויסצוגיסן דאס איז אסור. זאגט די גמרא איכא דאמרי אמר רבה בר רב הונא לא תימא למלאות הוא דשרי, זאלסט נישט זאגן אז דווקא למלאות אויפצונעמען וואסער דאס איז מותר אבער לשפוך אסור, אלא לשפוך נמי שרי, נאר וואס אויסצוגיסן דאס איז אויכעט מותר. זאגט די גמרא אמר רב שיזבי פשיטא, היינו עוקה, ס'איז דאך פשוט, דאס איז די נעקסטע גמרא, די משנה אזוי ווי מ'גייט לערנען אז מ'מעג אויסגיסן אן עוקה, אזוי ווי די עוקה לכאורה ווייסט די קלאר ס'גייט אריינגיין צו די רשות הרבים, אזוי דא אויך מעג מען, אויב אזוי וואס איז די חידוש? זאגט ער אים ניין, אמר רב שיזבי, פשיטא היינו עוקה, זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא הני תימא והני לא תימא, כ'וואלט קען מיינען אפשר איז דא א חילוק צווישן עוקה מיט אונזערע גמרא, ווייל לגבי די עוקה למעשה קען עס זיך איינזאפן אויפן פלאץ, ממילא דו ווען דו גיסט אויס וואסער טראכסטו ווייסט וואס איך וויל אויסגיסן מיין וואסער אבער על דעת ס'גייט זיך דא איינזאפן איי שפעטער גייט עס ארויס דאס איז שוין נישט זיין פראבלעם מה שאין כן דא לגבי די וואסער בעצם ווייסטו דאך קלאר אז וואס ס'גייט אריינגיין צו די כרמלית קא משמע לן די חידוש ניין אז נאכאלץ דיין אינטערעסע איז פשוט ס'זאל ארויסגיין פון דיין שטוב צו ס'גייט שפעטער ארויס אין די כרמלית, דאס איז בכלל נישט דיין אינטערעסע, דו האסט נישט קיין שום אינטערעסע ס'זאל אנקומען דארטן, און ממילא וויבאלד דיר בעצם איז נאר אינטערעסירט אז ס'זאל פשוט ארויסגיין פון דיין הויז, און פון דיין זייט קען עס בלייבן אין דיין רשות היחיד אונטן אין די וואסער, און ממילא זאגט רבה א חידוש אז וואס אז דו מעגסט אויסגיסן, איז בעצם האבן דא צוויי גירסאות אין רבה, אדער זאג איך אז רבה זאגט פארקערט דווקא למלאות מעג איך און לשפוך איז אסור, אדער האב איך פארקערט איכא דאמרי וואס ניין, אז רבה זאגט נישט נאר למלאות מעג איך, נאר אפילו לשפוך מעג איך אויכעט. זאגט די גמרא ווייטער, וכן שתי גזוזטראות, האבן מיר געהאט אז וואס, כ'האב געהאט צוויי בעלקניס, וואס איינס איז געווען העכער דעם צווייטן, האבן מיר געזאגט אז וואס, אז דער פון אויבן טאר נישט ארויס נעמען וואסער נאר טאמער זיי מאכן א עירוב צוזאמען. זאגט די גמרא, אמר רב הונא אמר רב, לא שנו אלא בסמיכה, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז דער פון אויבן טאר אויך נישט ארויס נעמען וואסער נאר טאמער די צוויי שכנים האבן געמאכט א עירוב, דאס איז נאר בסמיכה, איינס איז לעבן צווייטן, דאס הייסט די דיסטענס צווישן איינעם מיטן צווייטן איז פיר טפחים, הייסט אין די ברייטקייט, נישט די הויכקייט די דיסטענס, נאר די ברייטקייט, די נאנטקייט פון איין חצר פון איין גזוזטרא צום צווייטן איז ווייניגער ווי פיר טפחים. אבער טאמער אבל במופלגת, אבער טאמער ס'איז ארויסגערוקט איינער פון צווייטן, דאס הייסט די דיסטענס פון איינעם צום צווייטן איז מער ווי פיר טפחים, איז די הלכה איז עליונה מותרת, די אויבערע מעג יא ארויסנעמען וואסער. ורב לטעמיה, און רב איז גייט לפי זיין טעם, דאמר רב, אזוי האבן מיר שוין פריער געזאגט, אין אדם אוסר על חברו דרך אויר, א מענטש קען נישט אסר'ן אויף זיין חבר דרך אויר, דאס הייסט, יענער פון אונטן, ער האט דאך נישט קיין עקסעס דארטן צו די באלקעני פון אויבן, נאר מיט דעם וואס ער ווארפט ארויף זיין קריגל, מיט דעם וואס ער ווארפט ארויף זיין טעפל, און ממילא דאס ארויפווארפן דאס אסר'ט נישט פארן אויבן. איז ווילאנג זענען זיי נאנטער ווי פיר טפחים, פשט איז ווי ער נוצט זיך דארטן א גאנצע יאר, א גאנצע וואך נוצט ער זיך מיט יענעם לאך, פשט איז, ער האט א דריסת רגל דארטן ער מעג זיך נוצן מיט דארטן, ער איז א חלק פון יענעם. און ווי די גמרא גייט שוין מסביר זיין דאס אביסל בעסער באלד. מה שאין כן טאמער ס'איז אוועקגערוקט פיר טפחים, די איינציגסטע וועג וואס ער קען אנקומען דארטן צו אויבן איז דרך אויר, מיט דעם וואס ער ווארפט ארויף א זאך, אויף דעם איז געזאגט געווארן די הלכה פון רב אז אין אדם אוסר על חברו דרך אויר, און ממילא וויבאלד דרך אויר קען איך נישט אסר'ן אויפן חבר, קומט דאך אויס אז דער פון אויבן האט אליינס עקסעס צו די לאך דא, צו די נייע מחיצה דא וואס האט אראפ צום וואסער, ממילא קומט אויס אז דער פון אויבן עט זיין מותר ער קען ארויסנעמען וואסער, און דער פון אונטן ער קען טאקע נישט ארויסנעמען. זאגט די גמרא, אמר רבה אמר רב חייא, ורב יוסף אמר רב אושעיא, און רב יוסף האט געזאגט בשם רב אושעיא, האט ער געזאגט אזא מימרא, יש גזל בשבת, דאס הייסט אז דא אזא זאך ווי גזל בשבת, דאס הייסט צו זאגן, אז א מענטש האט למשל יענעמס א חצר אדער יענעמס א פלאץ וואס ער נוצט א גאנצע וואך, דאס הייסט לאמיר זאגן די באלעבאס בעצם, לאמיר זאגן מ'רעדט פון א חורבה, די חורבה שטייט ליידיג קיינער נוצט עס נישט, עס איז דא א שכן וואס ער נוצט עס א גאנצע צייט, איז די הלכה איז יש גזל בשבת, דער שכן וואס בעצם ס'באלאנגט נישט צו אים דעם פלאץ נאר ער נוצט זיך מיט דעם א גאנצע וואך, קען ער אריינגיין אין די חורבה שבת אפילו זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, בעצם די פלאץ באלאנגט דאך צו ראובן, יעצט שמעון נוצט דעם פלאץ, בעצם שמעון האט בכלל נישט קיין בעלות דא, און לכאורה אפילו וואס שמעון נוצט עס א גאנצע וואך, אבער שבת לכאורה טאר נישט אריינגיין, מען האט נישט געמאכט קיין עירוב דא קען מען דאך נישט טראגן, אויף דעם זאגן זיי ניין יש גזל בשבת, דא אזא הלכה ווי יש גזל בשבת, פשט איז איך זאג וויבאלד שמעון נוצט זיך מיט דעם א גאנצע וואך, שבת קוק איך עס אויך אן אזוי ווי עס איז זיינס, און ממילא קען ער ווייטער טראגן אריין פון זיין שטוב אריין צו דארטן כאטשיג ס'באלאנגט צו עמיצן אנדערשט. וחורבה מחזיר לבעלים, נאך א זאך האבן זיי געזאגט אז וואס? אז א חורבה גייט צוריק צו די באלעבאס, דאס הייסט אז איך האב א חורבה, ס'באלאנגט צו ראובן, שמעון נוצט זיך מיט דעם, זאג איך ניין, די חורבה באלאנגט צו ראובן, ס'באלאנגט נישט צו שמעון, און שמעון האט נישט קיין שום רעכט אריינצוגיין דארטן. פרעגט די גמרא גלייך, הא גופא קשיא, דו האסט אים געזאגט איין מימרא, און ממש איינס פונקט פארקערט ווי דעם צווייטן, הא גופא קשיא, אמרת, ערשט זאגסטו מיר יש גזל בשבת, פשט איז אלמא קניא, פשט איז ס'באלאנגט צו שמעון, שמעון קען אריינגיין דארטן אנע מאכן עירוב, איך קוק אן דעם פלאץ אזוי ווי ס'איז זיינס וויבאלד א גאנצע וואך נוצט ער זיך מיט דעם פלאץ, און ראובן דער באלעבאס נוצט זיך בכלל נישט מיט דעם, קוק איך עס אן כאילו ס'באלאנגט צו שמעון, און ער קען אריינגיין, ער קען טראגן דארט, נישט קיין שום פראבלעם אפילו מ'האט נישט קיין עירוב. שפעטער זאגסטו וחורבה מחזיר לבעלים, זאגסטו מיר פונקט פארקערט, ניין, ס'גייט צוריק צו די בעלים, ס'גייט צוריק צו ראובן, הגם ער נוצט זיך נישט מיט דעם, אבער ער איז דאך למעשה באלעבאס, גייט עס צוריק צו אים. אלמא לא קניא, זעסטו דאך אז וואס? אז שמעון, דער וואס נוצט א גאנצע וואך איז נישט קונה, און ממילא זאגסטו מיר צוויי מימרות, אבער איינס איז ממש סותר איינעם צווייטן. זאגט די גמרא, הכי קאמר, ניין, דאס איז פשט, ס'איז איין זאך, עס איז איין לאנגע זאך, אז וואס? יש דין גזל בשבת, אז ס'איז דא א דין פון צוריק געבן, רש"י לייגט צו די ווערטער יש דין השבת גזל בשבת, אז שבת נעמט צוריק אזא זאך, דאס הייסט אפילו דער שמעון נוצט זיך מיט דעם א גאנצע וואך, און ער רעדט זיך איין, קוק איך נוץ דעם פלאץ א גאנצע צייט, דער פלאץ איז מיינס, סאו קומט שבת, און שבת ווייזט אים, ניין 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 ניין, דארפסט עס צוריק געבן, פארוואס? כיצד? דחורבה מחזיר לבעלים, ווייל לאמיר זאגן דו האסט א חורבה, און דארטן דער שמעון נוצט זיך מיט דעם א גאנצע וואך, יעצט קומט שבת, קען עס מער נישט נוצן, פארוואס? ווייל למעשה באלאנגט עס צו ראובן, פשט איז שמעון נעמט אריין א זאך פון זיין הויז אריין צו די חורבה, וואס א גאנצע וואך נוצט זיך, נו, ממילא, אבער יעצט שבת טאר זיך נישט נוצן דערמיט, ווייל ער גייט נעמט א זאך פון זיין חצר אריין צו זיין חבר'ס חצר, ער נעמט אריין פון שמעון'ס הויז אריין צו ראובן'ס חורבה, און ממילא קומט שבת און ער זאגט אים שבת האלט דיך רואיג, ס'איז נישט דיינס, ס'באלאנגט צו ראובן, און ממילא דאס איז איין אלעס איין לאנגע זאך, אז וואס הכי קאמר, יש דין גזל בשבת, שבת מאכט אז זאלסט מוזן צוריק געבן זאכן גע'גנב'עטע זאכן אויף שבת, פארוואס? ווייל חורבה מחזיר לבעלים, דו זעסט א חורבה, דו מעגסט שוין מער נישט טראגן, קומט שבת, קענסט נישט אריינטראגן פון דיין הויז אריין צו די חורבה, כאטשיג וואס א גאנצע וואך נוצטו דיך מיט די חורבה, מיינסטו דו ביסט געווארן באלעבאס, קומט שבת און ווייזט דיך שבת, ניין דו קענסט נישט, הא ראי' דו קענסט נישט אריינטראגן דא פון דיין שטוב, ווייל דו טראגסט פון דיין שטוב אריין צו דיין חבר'ס רשות. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבה, זאגט רבה, ומותיבינן אשמעתין, און פון דעם פרעגט מען אויף אונזערע משנה. שטייט אין אונזער משנה, וכן שתי גזוזטראות, זו למעלה מזו, אז איך האב געהאט צוויי באלקניס, איינס געווען העכער ווי דעם צווייטן, זאג איך דיר אז וואס, די הלכה איז, האבן געזאגט אז דער פון אויבן טאר זיך נישט נוצן, וויבאלד דער פון אונטן לכאורה האט אויך א חלק דארטן. פרעגט די גמרא, ואי אמרת יש דין גזל בשבת, אויב דו האסט מיר יעצט געזאגט אז וואס קומט שבת, הגם דער שמעון נוצט זיך מיטן חלק פון ראובן, קומט שבת און זאגט אים שבת סטאפ, דו טארסט שוין מער נישט נוצן, אויב אזוי אמאי אוסרת, פארוואס זאגט די משנה אז וואס? אז ביידע זענען אסור זיך צו נוצן מיט די מחיצה, אויב זאג איך ס'קומט שבת, און שבת זאגט פאר יענעם וואס נוצט זיך דא א גאנצע וואך און זאגט אים סטאפ, דו טארסט שוין נישט נוצן, אזוי ווי לגבי די חורבה האבן געזאגט דו טארסט נישט אריינברענגען זאכן פון דיין חצר אריין צו די חורבה, ווייל למעשה באלאנגט עס צו ראובן, און ס'גייט מיר נישט אן אז דו נוצט עס א גאנצע וואך, אויב אזוי די זעלבע זאך דא ביי אונזערע גזוזטראות, אפילו דער פון אונטן נוצט זיך מיט די מחיצה פון אויבן א גאנצע וואך, דאס הייסט א גאנצע וואך דער פון אויבן לאזט אים נוצן נישט קיין שום פראבלעם, און אבער למעשה קומט שבת, זיי האבן דאך יעצט געזאגט אז וואס? אז שבת מחזרת, אז שבת געט עס צוריק, ממילא אויב אזוי פארוואס אסר'ט דער פון אונטן אויף דער פון אויבן? אויב אזוי דער פון אונטן זאל נישט קענען ארויסנעמען וואסער, דאס פארשטיי איך, ער איז דאך נישט באלעבאס דא, אבער כאטשיג דער פון אויבן זאל קענען, איי דער פון אונטן נוצט זיך א גאנצע וואך, אויף דעם האב איך דאך געזאגט אז וואס? וחורבה מחזיר לבעלים, אז אז קומט שבת גייט אלעס צוריק צו די באלעבאס, אויב אזוי די אויבערע גזוזטרא וואלט געדארפט צוריק גיין צו די אויבערע באלעבאס, הגם דער פון אונטן האט זיך גענוצט מיט דעם א גאנצע וואך, אבער שבת וואלט געדארפט די גזוזטרא צוריק גיין צו דעם אויבערן באלעבאס, און ממילא כאטשיג דער פון אויבן זאל זיך קענען נוצן. אז דער פון אונטן קען זיך נישט נוצן, דאס פארשטיי איך, אבער כאטשיג דער פון אויבן זאל זיך קענען נוצן. איי וועסט מיר קומען שרייען דער פון אונטן נוצט עס א גאנצע וואך? דאס גייט מיר נישט אן, האט מען געזאגט אז שבת חוזרת, אז קומט שבת גייט אלעס צוריק, פשט איז אז דער פון אונטן האט בכלל נישט קיין שום בעלות אויפן אויבערן גזוזטרא, אויפן אויבערן בעלקעני, אויב אזוי מהיכי תיתי די אויבערע איז אסור. זאגט די גמרא אמר רב ששת זאגט רב ששת הכא במאי עסקינן כגון שעשו מחיצה בשותפות, דא רעדט זיך א צווייטע פאל, אז וואס אז די מחיצה וואס מען האט דא געבויט דאס איז געווען א שותפות, ביידע האבן געהאט א חלק אין דעם, ממילא היות ביידע האבן געהאט א חלק פון דעם, קומט נישט שבת און זאגט, אה, רבי דו פון אונטן דו גיי דיך אוועק פון דא, וואס הייסט, איך האב געצאלט פאר דעם, איך האב פונקטליך די זעלבע חלק ווי יענער פון אויבן האט, און ממילא אויף דעם רעדט זיך די משנה, וויבאלד ביידע האבן די זעלבע רשות צו קענען נוצן דעם גזוזטרא, ווייל ביידע האבן געצאלט פון דעם, אויב אזוי קען איך נישט זאגן דער פון אונטן דו גיי דיך, און ממילא אויף דעם זאגט די משנה, שניהם אסורות, ביידע זענען אסור ביז זיי מאכן עירוב, היות די מחיצה באלאנגט צו ביידע שכנים, קומט דאך אויס יעצט אז ביידע האבן די זעלבע רעכטן, אויב אזוי די איינציגסטע וועג וואס סיי דער פון אויבן סיי דער פון אונטן זאל קענען ארויסנעמען וואסער, איז דווקא אז מען האט געמאכט א עירוב. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי כי אתא לתחתונה נמי, אויב אזוי אז מען האט געמאכט א מחיצה פאר דער פון אונטן איז דאך די זעלבע הלכה. לאמיר צוריק גיין צו די משנה, געשטאנען די משנה דף פ"ז עמוד ב', האבן געהאט די לעצטע צוויי שורות פון די משנה, וכן שתי גזוזטראות זו למעלה מזו, געשטאנען אזוי עשה לעליונה ולא עשה לתחתונה, אויב דער פון אויבן האט געמאכט א לאך מיט זיין מחיצה און דער פון אונטן, דער פון אונטערע בעלקעני האט גארנישט געמאכט, דעמאלס איז די הלכה שתיהן אסורות עד שיעבירו, ביידע זענען אסור ביז מען האט געמאכט א עירוב, איז משמע פון די משנה אז דווקא עשה לעליונה ולא עשה לתחתונה, אז דווקא דער פון אויבן האט געמאכט, און דער פון אונטן האט נישט געמאכט, וויבאלד אין אזא פאל זאג איך אז וואס, אז שניהם אסורות, דאס הייסט וויבאלד נאר דער פון אויבן האט א מחיצה און דער פון אונטן האט נישט קיין מחיצה דעמאלס איז עס אסור, און אזוי האבן מיר געשמועסט אז דער פון אונטן האט א חלק אין דער פון אויבן, איז דאך משמע אבער אז טאמער דער פון אונטן וואלט אויך געהאט א מחיצה, דאס הייסט דער פון אונטן האט געמאכט א לאך מיט א מחיצה, און דער פון אויבן האט געמאכט א לאך מיט א מחיצה, און זיי זענען שותפים דא, דאס הייסט מאני ווייז זענען זיי ביידע די זעלבע בעלות, לכאורה איז דאך משמע פון די משנה. דעמאלס נישט קיין שום פראבלעם. און ממילא פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר אז וואס? אז די די מינוט וואס דער פון אונטן, אז די משנה זאגט אז דווקא ווען דער פון אויבן האט געמאכט א מחיצה דעמאלס קען ער איז שניהם אסורות, אבער טאמער דער פון אונטן וואלט אויך געמאכט איז לכאורה משמע דעמאלס זענען ביידע מותרים, אויב זאגסטו מיר יעצט אז וואס אז ביידע האבן א בעלות אין דעם, אויב אזוי וועט דאך ווייטער ביידע אסר'ן אויפן צווייטן, און ממילא וואס העלפט מיר דאס אז נאר דער פון אויבן האט געמאכט, אבער וואלט דער פון אונטן אויך געמאכט וואלט געווען שניהם מותרין, ניין, מהיכי תיתי זאל זיין שניהם מותרין, ביידע וועלן זיין ווייטער אסור, היות ביידע האבן דאך א חלק אין דעם, ביידע האבן דאך א שותפות דא אינעווייניג, קומט דאך אויס אז יעדער אסר'ט אויפן צווייטן, און ממילא וואס איז די משנה מיר מחלק, צו ס'איז דא צוויי לעכער מיט מחיצה, צו ס'איז נאר דא אויפן עליונה, מאכט נישט קיין שום חילוק, די מינוט זיי האבן שותפות, אסר'ט איינער אויפן צווייטן, און ממילא פרעגט די גמרא, מהיכי תיתי, אי הכי כי אתא לתחתונה נמי, און וואס זאגט מיר די משנה אז וואס, ווייל נאר דער פון אויבן האט געמאכט א מחיצה וועגן דעם איז עס אסור, איז משמע וואלט דער פון אונטן אויך געמאכט וואלט געווען מותר, ניין? ס'וואלט געווען פונקט אזוי אסור, וויבאלד מ'רעדט דא פון א שותפות. זאגט די גמרא, ניין, כיוון דאתא לתחתונה, אויב דער פון אונטן גייט אויך מאכן א מחיצה, גילוי דעתיה דאנא בהדך לא ניחא לי, מיט דעם ווייזט ער קלאר איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו דיר, מיט דעם וואס ער מאכט א מחיצה פון אונטן, ווייזט ער אז אין הכי נמי איך בין א שותף דא, און אין הכי נמי בעצם איך האב א חלק דא, אבער לגבי שבת איך וויל זיין מיין אייגענע, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיר, און ממילא היות ער ווייזט קלאר מיט דעם וואס ער בויט א אייגענע מחיצה אז איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיר, דעמאלטס אוודאי אסר'ט איינער נישט אויפן צווייטן. ווען זאג איך אז איינער אסר'ט אויפן צווייטן? ווען זאג איך אז דער פון אונטן אסר'ט אויפן אויבערע? דאס אז ס'נאר דא איין בור, ס'נאר דא איין לאך, ס'איז דא איין מחיצה, קומט דאך אויס וויבאלד זיי האבן א שותפות דא, פשט איז זאגט דער פון אונטן פארן אויבערן סארי, איך בין דא די זעלבע מחותן ווי דיר, ממילא שניהם אסורות ביז מ'מאכט א עירוב. מה שאין כן טאמער דער פון אונטן האט געמאכט א אייגענע, מיט דעם ווייזט ער קלאר אז לגבי שבת וויל איך נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, און ממילא קומט אויס אז שניהם מותרים, דער פון אויבן קען נעמען ווייל ער איז אליינס דארטן, און דער פון אונטן קען נעמען ווייל ער איז אליינס דארטן.